Kmalu. A si vzela čelado samo za? Ici, mici. Spiš. Vedno lačne in glasne. Kje ste zdaj vi? Bravo! Kam moraš dati neki, kam moraš zadeti? Ne treba ten. Ja, res je. Na ten vse se plelima. Ja, Na če... ten vse plelimači. Aj, dobro. Pa ko bomo reklamo z občitnico, zdaj se bo bolj videl. Ne vem, koga bom ja. Ne veš, je Luna zdaj ful delala, ko je Ela ful galopirala. Nekako ona stoji si. Ja, manekenka. Kako se ti skozi skleniki zaletala? Za poletje to res Če boš videla kakšnega obada doma in ga moraš takole zrak tako dolje. Ali prav? Evo. Kako pa se voda krabi? Vidiš? To je traktor skupaj zgrabi in potem kakšna mašina in čup gre smo v in potem pokaka v vale. Ja sem mislila. Kaj ti heca, Klara? Če ga je strah. Kaj ti škutko jaz? Na dol. Ja. Je, ne? Malo še potrpi. Je kruta, ta naša. Gdje Suzi? Stop, Suzi. Si se ruda. Držiš čikać. Tako. Evo, Petka. Prikli. Super.
Ma prijateljice, vi spuzi. Vidite kako je ona moja majka. Klara! A ti fazani so tvoji? A kaj so to? Čau, Klara. Čau, lepo se imejte. Niki. Papa. Vidimo. Prav? Ajde. Spet spati. Pa spidov. 8. Čau.